Kua ciat ding hiam cih tawh gen. Gen ciangin ah, lungtang sungah puak lian. Tua leh kei a ding ka singlamteh bang hi hiam cih tua zan ngaihsun. Amen. Tua masiah pen leitungah ka minthan theih theih dingah a ciang zaw. A minthang sa ahih kei leh, music lamah a siam, Sia Cin Sam Hong Cin ka pawl in ka la phuah khawng a ngaih ciangah pak a pak ta lua. Ina amau bang ci dia, minthang, ci mai leh minthang thei ding hi. Minthang thei ding hi teh hanciam in. Ci ei ca ei lawp lua ta. Experience tampi tak a nei, tampi takin thang pia leh bang ci dia, pawlkhat bang ngak lak kei, bang ci dia neng in. Ci ina, kei lawp lua. Ai hang tua zan ah Pasian in ah teel ding lampi nih lak a, ka ta aw, na siamna, na pilna, na hih theihna khempeuh zong hong piak hi lo hiam? Amen. Tua ciangin ah tua na la phuah theihna, na la sak theihnate tawh kei a dingin na sem nuam lo na hiam? Khangno tampi tak kei kiangah hong pai, hong zuat kik theih nadingin ah, hong ciah kik theih nadingin ah na late zang nuam lo na hiam cih danin ah ka lungtang sungah Pasian hopihna ka ngah ciangin ah ka lawmte zong thawm nawn lo. Conference pi zong hi kei, pulpit tom tawh, inn om puan tawh hi ziau lel in ah, ko ka lawm teng li le nga tawh ka pa in thu sak lai na hi lel, pawi zong hi tuan lo. Ai a, tua laitak Pasian hopihna ka ngah ciangin ah tuak zo nawn lo a, khit vi tawh Pasian mai ka ki-ap hi.